Strange Sounds. Y nada, acabamos de sacar un disco nuevo, se llama It's Alive, que ya está en venta. Hoy lo presentamos aquí en la Sala Sol. Y nada, que a la gente que le guste lo que hacemos, pues tenemos más música colgada en thestrangesounds.com, o si no en Facebook, en Twitter, estamos ahí presentes. Y nada, a ver si nos vemos pronto con los Amarales por ahí. I wasn't gonna get very far, and all the dreams that I had in my heart, now we're gone.